жолдасы болсын иманның, ақ жолын салған ибанның. Айтуға оңай болған, мен айта алмай қаттау қиналдым. Халқым деп туған қарул деңіз, жүрегім жылап жиған мұң. Жетісу жерің мұнартып, қабырғам құлап қиналдым. Шоғлан болған шуағың, мұратты сөзден бұлағың. Адасып кеткен туыстың, бастарын қайта құрабең. Ақиқат күйсе ақ ұрып, астарлы сөзбен сынабең. Адамға жолды нұсқаушы, ақылға ғана құмарең. Өсіңе қалық сүйіне, құрмет қылған елде. Орта жолда қоштасты қатыгез неткен дүние. Ағалық жолда жарқырабып, тура жол салған әнеге. Келмейді сенгім жалған ай, алдық басылай тірде. Жетісу бір қыран кеттау көгінен, бір тауын кенет құлады асқарлы туған жерінен. Бір бұлақ үнсіз тоқтады асқақта баққан белінен. Қош енді қош бол қош ғұмыры, тел арнамыздың түрінен. Мейірлі күндей жылы мен екрандағы білімен. Ердің жасы елу жас, қайғыдан қатты бүгілім. Торқада болсын топрағың, армайын құран күнімен. Қайранда елім жеті су, бір жұлдыз сөндау көгінен. Қайранда қазақ ел жұртым, бір жұлдыз сөндау түрінен. Қайранда елім қазағым, бір жұлдыз сөндау көгінен.